Europa Free Software Foundation ebligas homoin usi technologion en mem determinita maniero kai en libero ekde 2001. Komence tio interesis nur malmultajn homoin. Hodiaŭ tio estas ĝenerala zorgo, ĉar ciferecco atingas pli kaj pli en la vivoj de homoj, en kompanioj, organizoj kaj publikaj administracioj. Ĝi ĉiam pli influas nian personan medion kaj socion entute. La potenco de programaro ankaŭ pliiĝas. Intimaj datumoj povas likiĝi. Programaro povas determini termini kion ni rajtas aŭ ne rajtas fari. Ĝi povas kaŭzi al ni perdi nian liberecon aŭ eĉ niajn vivojn. Tial ni rekomendas limigi potencon de proprieta programaro kaj anstataŭe disvastigi potencon kaj aliron vaste per libera programaro, ankaŭ konata kiel malfermkoda programaro. Multaj homoj konas liberajn programojn kiel utilajn programojn kaj apojn. Sed la ideo malantaŭ tio estas multe pli granda kaj eltenis la provon de la tempo. Ĝi ebligis sistemojn kiuj estas la spino de nia cifereca mondo. La diferenco inter libera kaj proprieta programaro estas, ke libera programaro ĉiam donas al ni kvar rajtojn. Ĉiu persono povas libere uzi, studi, kunhavigi kaj plibonigi la programaron. Se programaro estas evoluigita sub libera permesilo, tiam ĉiu povas uzi ĝin sen limigoj, iam ajn kaj ie ajn. Ĉar la fontkodo povas esti legita de iu ajn, tio ebligas pli da travidebleco kaj povas konduki al pli da sekureco. Homoj povas kunlabori trans limoj pri problemoj kiuj influas la homaron. Ili povas kunhavigi la programaron, diskuti ĝin kaj plibonigi ĝin kolektive. Tiu ideo ekzistas de multaj jardekoj kaj la movado daŭre kreskis kaj evoluis. La nombro da homoj uzantaj liberajn programojn kreskas kaj ili fariĝas pli kaj pli diversaj. Kaj por fari la procezon formi teknologion pli inkluziva, ni devas pliigi nian respekton unu al la alia. Ni volas liberan programaron por doni povon al ĉiuj homoj en la mondo por desegni teknologion kune en memdeterminita medio kaj por plibonigi demokratan partoprenon en la cifereca epoko. Samtempe, ni, kiel movado, ne devus perdi fokuson pri niaj kernaj valoroj: uzi, studi, kunhavigi, plibonigi por ĉiuj.